Georges de Scudéry, la nymphe endormie. Vous faites trop de bruit, Zéphyr, taisez-vous, pour ne pas éveiller la belle qui repose. Ruisseau qui murmurait, évitez les cailloux, et si le vent se tait, faites la même chose. Mon cœur, sans respirer, regardons à genoux sa bouche de corail qui n'est qu'à demi-close, dont la laine innocente est un parfum plus doux que l'esprit de jasmin, de musc, d'ambre et de rose. Ah, que ses yeux fermés ont encore d'agrément, que ce sein demi-nu s'élève doucement, que ce bras négligé nous découvre de charme. Ô Dieu! Elle s'éveille, et l'amour irrité qui dormait auprès d'elle a déjà pris ses armes pour punir mon audace et ma témérité.